Ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма патшалӑх тӗрлӗ енлӗ пулӑшать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫӗршывра уйрӑм пурӑнмалли ҫуртсем тунӑ чухне ҫӑмӑллӑхлӑ ипотека программипе усӑ курма пулать. Малашне ҫынсем кивҫен илсе ҫурт-йӗре хӑйсен вӑйӗпе хӑпартма пултарӗҫ. Унччен подрядчик тытма тивнӗ. Салука ҫӗр лаптӑкне е туса лартнӑ ҫурта пама пулать. Ипотека кредичӗ иличчен малтанхи тӳлев 20% пулмалла. Ҫавӑн пек кредитсен ҫӑмӑллатнӑ виҫи ҫулталӑкне 9%-ран ытла мар. Чӑваш Республикинче пурӑнакансемшӗн парӑмӑн чи пысӑк виҫи 6 миллион тенкӗ танлашать. Программа ӗҫне 2022 ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех пурнӑҫламалли условисенчен пӗрне палӑртатпӑр. Ҫурт лартассине кредит договорне тунӑ кунран пуҫласа 12 уйӑх хушшинче вӗҫлемелле. Вӑраха кайсан ипотека виҫине компенсацилемеҫҫӗ.